kachangkhatva tharukna. Kha shimkhurwui masākapaiwui vang, ishiwui intending candidate akha marāthura. Arui hi, ishiwui intending candidate, arui hili mangāli pamda khaleibing hili, kachungkachāna theisāra, kha makathei akha khani zangsālapai, chiwui vang athumli yaruili introduce sāmingaiya. Khare sāda, Sir Moon Mahongnao. Sir na apam mai khangni miranu. A hi Choitharnaona. Khanithotbingva kathei machungsālapai kha khararnaobing matheiser sāra. Kakhaneli Sir Sami Ignatius. Ana Khangkhui Khullen wui einana. A hi Veikhang Kachamnao Longwui former president na. Kakathumali P Mark Luiching. Ishiwui Honorable ADC, aruirui ishiwui ADC ana sāda khaleina, ishiwui kendrawui. Khamatheli Sir Ringphami Mashangva. Ana Choitharwui einana. Ishi Veikhang Kachamnao Longwui former finance secretary sāsāya. Khanaowali, ishiwui Sir Christopher Kasar, ana Nungshong Khullen wui einana, ala Veikhang Kachamnao Longwui former president sākasāna. A very good evening. Rimeikapta ishiwui debate session hi haophok haosei. We are running 1.5 hour late. Khangachā yaron ngalāwui khakazipli lumshao mang sāpaimana ya. Hithāda society li progress sāki kaji program akha zangphungki kajina. Chiwui vang eina, first and foremost, I want to congratulate the Veikhang Katamnao Long executives. Hi Tangkhulwui Katamnao Long, nathumwui hithāda kazip kasā hili Veikhang area hina history create sāda khaleina. Ithumna ithumwui representatives elect sāki kajili, ithumna athumna ithumwui vang khi ngarānmihaida khalei kaji hi election campaigns mangli manganāranmana. We need to bring them out in a platform like this and then listen from them what they can do for Veikhang. Chieina ithumna, nathumna hili rāngarumkhami vang, I want to congratulate all of you for being a part of history. And also I want to congratulate and thank the intending candidates and the present ADC of Veikhang area for gladly accepting to come here. Laga ithum yaruibingli interact sāmikhavaiwui invitation hi accept sāmi vang athumlila ringphā kachungkha phongshokda leiya. Ithumna ajawui debate hi ithum mover opponent da ithumna theirāhai debate sāki kaji maningmana. Kha hili candidate athumna nathumwui vang khi sāmi kashap leikhala kaji hi kachichāna kachāwui ideas hi shokhangki kajina. Ithumna athumli topic mikahai hi Veikhangwui zatvāki kaji pheikar, future of Veikhang kaji topic hi mikahaina. Chieina athumli 3 minutes mira, 5 minutes hina athumwui final bell, final warning atam tāhaora. Chiwui thili question hi ithumna question and answer hour leira. As we take forward this debate, I want to request all the people or the audience gathered here today to maintain decorum. Hi athumna nathumwui vang naoda khi sāmirānkhala kaji hi mathālāk eina nganākhuilaga nathumna naoda vote vākasangli khipāli sangrakhala kaji hi mathālāk eina theishingkhuilaga sangsakngai. Barack Obama na akshida hithāda hānga, "No vote is too small" da ya. Chieina ithumna ara hi ina serial order hi hāngtāmiga. Firstly, ithumna Ojā MH Moon wui eina nganāra, chiwui thili Ojā Sami Ignatius wui eina nganāra, kala kakathumali Ojā Ringphami Mashangva wui eina nganāra, khamateli Ojā Christopher Kasar, khaphangāli Ojā P Mark Luithing wui eina khanganā samphangra. Veikhang Katamnao Longna hikathā platform khami vang ningshi, rāmida khalei nathum saikorali ngayā atam tharan ringkaphā kala EF side eina greetings mida lei. Ina khiwui vang eina ADC election candidate akha sāda zangngaihaokhala kaji, kala aja hikathā ithumli Veikhang future hili nawui ning phaning kathāda leikhala da ithumli atam khami hiwui athishurda ina khali point sāda iwui ningli phaninga. Veikhang area hi Ukhrulli ngataimeithui kajiya area na kala villages na. Kha ina thuikahai chigum hili khayang tharan communication li ara katā remote area li leida khaleiya villages bing thāda leida khalei hi theilaga, iyo, one of the nearest villages to Ukhrul district headquarter. Hina hiyākha ithum ramli khongai nangda mung ngaila churkazang leida khalei hi. Ina ADC akha sāda, elected member akha sāda kazangsi kaja, kateokha iwui sākashap chi, yes, hi sālākra chang kaji hi iwui kaphaningna. Khiwuivang khala jiakha, iwui area reisangngasakngai, iwui area hi communication lapai, education lapai, ayar khangateiya villages bingli compete sāngai. Khiwuivang khala jiakha ila choitharnao hāngsāhaoda. Hithāda sāda thuikahai atamli ili Ukhrul South khareikungwui chilila ithumwui ex MLA sāsāda khalei ana Ukhrul South eina nganinglu da hānga. Kha ina, aish, phāla shilala, iwui area li i service mikhangaina, chiwuivang eina i Choithar DCC wui eina nganingra da hiva bus shift sākahaina. Aja atamlila chithā pamma. Kha aja atamli Varena mayāmikha, khamong shomikha, ili service mingai. Kala ina elected member akha sāda kāsi kajiva, iwui khamataiya focus hi education hila focus sākha ngasāra. Khiwuivang khala jiakha, education is an instrument to bring social reforms. Education will help to become a better human being. No? Education hina ithumwuili khangachee khuirāra. Education hina ithum mikumo akha sāda kharing hili mathāmeida ringsak, Warning. Ringsakshapra. Education hina mi mathāmeikahai tharan ithum reikasang khuirāra, khokkha yāngasāra. Hi akha ngasai. Chithāda sāda education na kala ina sports li support sāra. Khiwuivang khala jiakha now sports can become a career in life. Sports hi arui ithum career sāda zatpaira. Ithumwui badminton li lapai, kala ithumwui table tennis lapai, football lapai. Nang chieina, ara sports hila career akha sāda zatpai haokida. Hilila katomra, kala matailāk eina ithumwui Veikhang hi atamna makhalei shurda, all round development, elected member akha sāda awui position chieina khi sākashap leikhala kaji chi sāra kaji hi nathum saikorali share sākhangaina. Thank you. Ishiwui question and answer round hi ishiwui candidates bingna matuikup kahai thili athum chi complete sāhai thili sānaosei da hāngkahaina. Ina arui ishiwui first speaker li introduce nala ina masāmithura. A hi Ojā MH Moon na, a hina Choitharwui eina na, NPF eina nganingkhavai sāda khaleina. A hi Vice President NPF Ukhrul Division sāda khaleina arui hi. Kala a hi MPhil JNU eina kupsang kahaina. Education wui apongliva mathālāk eina theithangmei kahaina. A hi Sentinel lila lecturer kasāngkha sāsai, 1997 to 2011. Kala currently a hi managing board member na Sentinel College wui. Kala IGNOU wui coordinator sāda lei, study center Sentinel College wuila. Ina arui ishiwui speaker number 2 li introduce sāmingai, Ojā Sami Ignatius, a hina Khangkhui Khullen wui eina na. A hi former VKL president la ngasāya, kala hi aruiruiva secretary sādalei Green Tribes NGO wui vang. Awui educational qualification nava bachelor's in English, kala a hila education liva thangmeilāk, theithangmeilāk, vāpailāk kahai mi akhana, 13 years of teaching experience leilei. I give you the stage. Arui, mayarli phālāk kahai ngayā hili thānmida khaleiva, kala iwui colleagues, intending candidates, hili rākazipkahaiya katonga, VKL wui president, executive wing, unit wui presidents, kala awungabing, pastor, catechist. Ina, khiwui vang ina ADC wui candidate sāngaokhala kaji hi maram kashi eina hāngmi. I khare kum hi NPF wui eina iram Choithar constituency, Choithar constituency wui eina nganingkhavai sāi. Kha Khangkhui Khullen thukaisai. Khangkhui Khunola thukaisai. Chieina, kachichāwui hometown chi rot marārakha, hili khanganing hi machāmara, chieina Ukhrul South pali, dao ishi NPF sāthuithuihaida, dao Mun eina ringphāmili, do, nani ticket kachipa khuirala, chipa chi chikāmihaoga, ina Ukhrul South eina nganinghaoga da i nganingkahaina. Ina Khangkhuinao kasāda, Vaikhangnao kasāda, Vaikhangwui katamnaolongwui president la kasā sāda, iwui ningrinli leida khalei pava, apam resource mathāmeikap da natural resource leida khalei hi Vaikhangna. Shongfa mathāda maleikasā hila ithumwui vang kala khamahai akhana. Maramva, hap katā makhuirāranglaga, shongfa totot thakda khuirāhaosi kajiya, ithumwui lan hi ngathānhaoki kajina. Kha, lan hi, ithumwui lan hi mathāda sākhuipai khavai, Vaikhangwuili kathāda sāngai, ADC akha sālaga kathāda sāngaikhala kaji tharanli, ADC akha sāda, khuithui Vaikhangwuili Wungnao Longwui Association leileiya. Energetic sālāk kahaiya Vaikhang Katamnao Long leileiya. Hikathā hina hili kashitkhuilaga, kachitkhuilaga Vaikhang hi chingkhavai samsāra. Adu chingkhavai plan semra, resources, ithum resources hi kathāda utilize sārakhala kaji chi ithum chi hotnara. Kathāda chi hotnara, achonthang Tangkhul Naga Longna sponsor sāda, adu Tangkhul Naga Longwui vang study vāsālu jihaoda Mizoramli study sāvai. Mizoramli khavā tharanli, Mizoramli hithāda election nganingra chili pheisā matāngasaka. Pheisāla matāngasakmana, campaign. Kathā chila campaign lila, khukhuli athumwui association wui mi leilaga, athumna shim shimli house to house campaign hi ashur mi nganingchunglaga khavāna. Athumna malinglāk eina leihaoda, hi kachiva ot sāpaira, hi masāpaimara kaji chi, athum chi mathālāk eina sāda, Tangkhul Longlila chikathā chi sālu, da ungkahāngna. Chieina, ithum hili, Vaikhangli sheba sāra jiakha, kachikathāva pheisā eina mi, pheisā leidalei, pheisā eina mi, ngachonshap leidalei. Kachikathāna award eina ngachonshap leidalei. Kachikathāna in terms of project eina ngachonshapdalei. Arui ina chingrekda kahāng maningmana, aruila ADC, Ukhrul Autonomous District Council wui planning consultant la sāi. Arui hi ashiwui planning consultant la sāda, planning wuili, chiwuili apong chili hi plan sāmilu, apongli plan sāmilu chili, chi plan sāmiya, project. Ithumwuili tourism, Vaikhangwui future hi vei sālāk eina khaleina. Khiwuivang vei sālāk hao. Ithumna mathāda khu phangā hi, apāng phangā hi, akha mangasākha, Vaikhang hi kaikapai leihaiakha, ithumwuiliva tourist apam sāhaida, tourism li, mass tourism li, ithum spoil sākapai lei. Ithum mass tourism li, ithum hi sex tourism onhaikapaiya chance leilei. Chieina ithumva, chipa chi mathālāk eina community tourism onngasakra. Community tourism hi through project ithumna thāsanglaga, community tourism onsaklaga, agricultural tourism khuirāra, shim chi khangkhui mongso leidalei, harvā khangai leidalei, khorumla leidalei, khuirungla leidalei, hili dam sākida leidalei, tara Ukhrul khuirākhavai, Choithar eina Langtangwui, hili dam sākida leidalei, mi tarākha tourism vang tarākha rāra, ithumli, chiyāda leihaoda, chili ithumla project shim machā matikchā, khikha kapisangakha, aruila ot kha, chiwui package maleimana wa, chiwui package maleimana wa, chiwui package maleimana da hānglei, chieina ithumla package hi prepare sālaga chi sāra. Kakhane, saklāk akhava, delimitation. Ara delimitation sāhaora, delimitation li Veikhangwui vote hiva kateonao mang. Ara khaleilaga territorial council rāhaora, territorial council li aja councillor kālaga mapping chi prepare masāakha, ithumva arui Shirui Langtang hili napta shonakha lungharvak khuihaora, maramva 15 to 20,000 population maina council akhamang kāki. Ana ithumva delimitation hi khaikhuilaga, Khangkhui, Choithar, Nungshong, kathum hina ithum hi atam chida election li kāshon khavaiwui delimitation li khamataiya sāda delimitation khaikhuilaga ishiva Sampui vākla, thukte jobing chi, tongli khuikhuiakha, ithumwui vote chi, ithum zangpaishonna. Ana, hikathāwui delimitation wui power li, hili mapping grassroot hina, phokphok hina, delimitation chi mayangakha, ithum chance maleimana. Ana delimitation hili yekkhuilaga, khaishoklaga, chipa chiva politics wui eina, hi khaikhuilaga, hipa khuisanghaoke, hi khuishokhaoke, kajiwui, chikathāwui timing atamna. Example li Ukhrul, ishi Ukhrulwui 44 li kazang chi, Sinakeithei, ara Sinakeithei chi, ishi vākhuisangda leina. No? Khanganaibing chi, khuishoklaga, delimitation kasā chi, khuishokhaoda, ajiva atamli, delimitation atam hili, ithumna chikathāwui atam darkar sāya, ithumli appreciate, ithumli resources tarākha lei, ithum resources tarākha leihaoda, resources bing hi, ara. Time's up. Oh, Veikhang Katamnao Long, oh, khikha hokhuisanglaga, ithumna, ithum khiwui vang eina, mi khangateili holaga chief guest sārala. Khi extra capacity leila ithumnava, iramnao aruila, hili leida khaleiva, export tarākha leida lei, electricity leiranu, doctor leiranu, khangatei, company li ot sāda khaleibing katonga hokhuilaga, Veikhangwui vision, Veikhangwui common vision set sālaga, ot sākha phāra, then hithā hili back sālaga, ithumna package semra, chiwui vangna, yangani khangai. Thank you. Ojāli ningshire. Ara ishiwui third speaker hi Ojā Ringphami Mashangvana. I believe, ana lam thālāk eina arui chili sāmire. Thāntheilāki kaji thāda leilāk sāli yangkhava. A hina Choithar village wui einana, kala a hila NPF ticket na paira da shālei. A hi, unfortunately, last election li, Ojā Mark Luithungli two votes eina mayuithu jina. Chiwui vang eina vote akha hi teonaiya kaji hi nathumli makhuingasakngaimana, nathumna arui nganākhuilaga, nathumwui ningchāngmeikap kaji candidate pa chili vāsangmilu. Ojā Ringphami Mashangvawui profile hi ina kateokha kahāngmige. A hi Executive Member Ukhrul District Divisional NPF sāda leiya. A hi Secretary Information and Publicity Wing NPF Manipur General Assembly Elections wuila sāda leiya. Kala a hi Ramjas College, Delhi University wui eina graduate na. Ojābingli remind sāngaiya, nathumwui atam tāhai chili thāda within 30 seconds to 60 seconds li wrap up sāmilu. Kasā kharā Varivarāli arui atam hi ina masochigatda lei. VKL President kala Executive bingli ningkashi kachungkha mili, hithāda khamathā atam khami vang rāda khalei wungnao ava avā saikora, nathum saikora rānganāda khalei saikorali salute sāda lei. I hi lui khavānaowui naomayarana, ishāvā hi lairik mathemthuda hithāda stage hili khangning mirinli akshila masamphangmana. Ngaraichai ishāvāla chithāpapam. Kha ishāvā ishāvāli arui ina ningshiya, ili otram khami vang i aja hili khangning samphanga. Iwui theikakhuili, ithum saikora hi chithāthāwui background li ngaraiserda leira da khui. Chieina, kachikathā ram akhali lairik matamla pamda lei jiakha, nao chi iwui nao masāsāla i wuk khananglāka. Kala, kachikathā ram akhali, avāva doctor na ari prescribe sāmihailaga, maloshairala leida lei jiakha, iwui makathuk, iwui kachamwui vangna da i wuk khananga. Chieina, arui leida khalei ramnao saikorana ithumli chihānda khalei hi, politician bingli kachihān hi, khikhala jilaga, kashāngranu, kachamranu, kathemranu, katongkhali ngaraichaida ngarinkhami kaji chi ningkachāng. Politics la chi papamei. Hi ithumna ngarinmishap, yaruili saikorali ngayā thāda mathālāk eina yangsangmishapda leiakha, chi khamashunga politician na da hāngpai. Chimang maningla, ishi Veikhang hi BJP Veikhang da mangavāmana, NPF Veikhang da mangavāmana, Congress Veikhang dala mangavāmana, Independent Veikhang dala mangavāmana. Katonga hi ishi Veikhangna. Ithum saikorana khokkha yangkasāda leiakha, ishi Veikhang mangavā phalungra. Ithumwui atam hili, arui thot hili, khanuithot khamathā kachungkha shokhaira. Hi atam hitharan ithumna mathāda khanuithot khokkha yangkasālaga shichin ithum ot sāshi chiva, tamangting eina leida khalei ithumwui Veikhang hi kahor sangphalungra. Chieina hāngngai, i NPF wui candidate akha sāda zangki kajina, ishiwui aja host na mathālāk eina introduce sāmihaira. Warning. Ishi Veikhangnao kahor sangphangkhavai, yarui saikora ili ngasoda, ili pāngsinlaga ishi ot sārumsei, ningshilāk haira. Ojāli ningshilāk haira. Ara ithumwui fourth speaker hi Ojā Christopher Kasarna. A hina Congress Party wui eina, Nungshong Khullen wui einana. Awui educational qualification hina MA in Political Science, Delhi University wui einana. Kala hi Veikhang Katamnao Longwui former president la ngasāya. Iwuili awui profile hi kayākha maleithura. Eina Ojā nana atam rākhuimiu. Good evening, Veikhang. Yāshi khangayi, Veikhangwui President, Secretary kala ishi Executive, kala ishiwui speakers, kala hi rāzangkahai units bing, kha hiwui hangva unaobing, aja nathum mangāli khanganing samphang hi ringphālāka. Ina akha hāngngai. Ithum Tangkhulli, khi shanaona, ngalānaona da hāngda. So, hi mamathāmana, hili English na sex discrimination da hoi. United Nations wui Human Rights Declaration, Universal Declaration 1948 li hithāda resolution khuiya. All men and women are born free and equal in dignity and rights da hānga. Chieina ithum aja hi Veikhang Sports Week conference li rālaga idea hi ina nathum share sāna. Chieina khi shanaona, khi mayarnaona, khi ngalānaona kaji mahānglākluihaosa. Ina nathumli no sex discrimination da hāngkahai nathumna never da hāngmilu. No sex discrimination. No sex discrimination. Ningshilāka. Ishi Veikhang rā, ithum hi, ila social worker hāngsāngai. Kala hotnala hotnākahaina. So, if we want to change a system, if we want to bring a change, ithum hi first and foremost, self-respect. Self-respect chieina rāra, education rāra. Kha hina ma, ina mahāngranu akha hānga. I Tangkhul Longphangwui, Tangkhul Longphang chief judge sāda leikha. Ina case hi, ina vāzang shaoda, pa kha, record chi phut check sālaga, case hek, kum hek, hek, stand cancel. Ina, Sangai Press li, aja papers li, ina phunghaowa. China katātkahai tharan, kathā marao. Khuiva sākahai thao, iwui shimli mirak ta chi. Khai kasing sing, kaphere kaji chi, shaora kaji chi, nongmei singlaga. Thik rāda, ishāmeina, ishāmei thuire, o thuire, kan thuire. Ya, i dok thai kala nu ya. Ishāmei khi khan thamne. Yaruiwui sheba sāchin thāphalungne. Ina khamashungne, khamashungne, athumna khayonne. Ishāmei mangchel. I mangchinne. Athumna ili rā, akhana rāhoshok. Akhana rā, rāhoshok. Akhana pistol na rānam. Ishāmei, ochang rā, nathum pistol ili makamrai. Warning. Khiwuivang khala. Ina sāda khalei, mashung ding thum theilaga va. Da, chithāda, ithum. Ina sāda, sai, chieina, ithum system chi, khava. Ithum education li first focus sāsa. Indian wui constitution fundamental rights. Article 21 wui A. Free and compulsory education da kahāng chi mashunglākte. Chieina education kaji va, it is just learning, giving a systematic instruction kajine. Chieina hili rāda khalei nathumli hāngngai. Best schools, Sakra ne, Savio ne, katonga, this is not the best institute. The best institute is family. Nanaowui vang, nazarwui vang, na kayākha malung ringra. Khangkhui Student Union, Nungsang Student Union, naram high school na kayākha shichangra. Nawui TDS ajin school kayākha yangsangda lei. Nawui ADC ajin school rāyanghaila. Ithum hi, khala yangsa. Chithākhava, ithum khangaten kate automatically we can bring a change, we can bring development only through education. Ningshilāk haira Veikhang. Long live! Thank you. Ara ithumna, ithumwui khanaowa speaker hi khayāshik paiya, aruirui ADC sāmida khalei Ojā P Mark Luithung eina nganāra, ahina BJP party wui einanei, Nungshong Ukhrul einanei, ahina election, awui, ana election yuikahai, awui first attempt li yuikahainei, awui educational qualification hina Masters in LLB, kala NEHU Shillong wui eina sākakhuinei, a hi former president Tangkhul Katamnao Long Shillong la sāsāya, kala Katamnao Student Union li leadership ana 15 years khangkāhainei. Ojā nana stage khuimiyo. Ningshilāk haira, ishi Veikhangna hikathā atam khami vang. Politics matuisa kajinei. Politics hāngsa kajina da. Politics hi katharan sāra khala. Politics hi khili politics hokhala. It's a system. System chi matuisa kajina da. Katharan sāra. Yangkālaga ili ngani, ina nganimeikapa, ishi phangā ngachāli ina nganimeikapda khaleinei. Politics khangareo, politics zangra jiakha, when there is time, you do the politics. Kha politics sāki kaji chi, otsak eina ngasola sāki kajina da. Aja, i yarui sheba sāngai, sāngai jilaga khipā PWD office li khipā marāthu. Khiwuivang eina agri office li khipā marāthu. Khiwuivang eina horticulture li khipā marāthu. Tourism li khipā marāthu. Khiwuivang eina MI office li khipā marāthu. Reisang phira khangai mibing otsakla. Aja ithumli so-called i social worker sāngailaga aja Tangkhulwui context li office li mazatla i yarui ot sāngaiya, sāngaiya da yan khongda khalei chi. Yaruina chat sālu. Chi phap tāki kajina. Chikathā mi chili ithum kapangluisila. Chikathā mi china yarui ot sālākla. Yarui ot sāra jiakha, politics li zangra jiakha, chithāda masāmanei. Atam leilakha ot sāki kajinei. Atam leilakha office li vāki kajinei. Atam leilakha akhavāli samphangki kajinei. Minister samphangki kajinei. I BJP na da iwui minister bingli samphangkapai thāda. Katong Katonga hi khamong shola pamsāda khaleina. Shomipaisāra, sāpaisāra, ngahānpaisāra. Aja ishi area li ina sākahai thik leidalei. Hānglu jiakha atam hi maleithuda kahāng mahaimana. Khamila tarākha mihaira, kasāla tarākha sāhaira. Department peida aja ina sāhaira. Kashok makashok chi, kashokla leiya, makashokla leidalei. Aja Ukhrulli top quality eina guest house Ukhrul Tangkhul vang sāmihaira. Aruila top transit hostel for doctors and teachers vangla haophok haira. Ishiwui area vang, lui khavānaobing vang harnao 2000 lāngda ina yaotāmihaira. Lui khavānaobing vang gas samphangla yaotāmihaira. Lui khavānaobing vang ina Khangphi, Nungshong, Choithar hiwui ringnai kala Shuri Langtang vāpailaga shai thong thāsanglaga on the process leidalei. Doctors, teachers bing sā, athum pamkhavai vangda aja khangarān sādalei. Ina Nungshong vang IVR la sāmihaira, Shuri vang IVR la sāmihaira, Lungreiphung vang IVR la sāmihaira, langmeida Nungshang vang tanki la sāmihaira, Nungshang Atungshong vang tanki sāmihaira, langmeida arui Choitharla tanki la sāmihaira, langmeida fishery la Nungshong sāmihaira, langmeida ishi khu kachivali teomamei ina arui khuipeida plastic la yaomihaira. IY la sāmihaira. Old age pension la mi 500, mi 30 lāng sāmihaira. Aruila ithumwui council li fund ungda khaleiya 14 finance kala third state finance da. 14 finance na ithumli lakh 450 miwui chili tax deduction hi government wui shong shong hi ithumli 30% tax deduction sāhailaga, katai chieina ina ishi khu kachivali khu 14li ina makasā khikha maleira. Makasā khu leidalaga aruila hāngmipaira. Amount athishurda teoma teoma sāsāraira. Makasā leidalaga ashama question ngahānmilu yaruibingna. Third state finance vang fund kung chili ina arui Langtangli repairing la sāmihaira. Arui Khangphi, arui hili pamdala Khangphi Khuno hiwui ground hiwuila repairing la ina school repairing sāmihaira. Lungreiphungla repairing sāmihaira. Ishiwui fund hi ina touch masāmana. Arui ina hāngda khalei hi 14 finance and third state finance mang council wui ungda khalei fund hi. The rest chiva iwui own eina ina sāmida khalei. Kungwui housing scheme bundles hi ina 180 bundles iwui area li ina chihotāhaira. Da aja ina sākahai tarākha leidalei, atam tāhaila. Chieina aruila Khangphiwui rest house haora khangai vangda thāsangkahai serial number 10 li Government of Manipur li zatdalei aruila. Time's up. Da aruila ishiwui thong sākhavai bridge bing langmeida, thāda ithum hanging bridge, playground, area peida proposal milaga minister bingna sāhaolu, sāhaolu kakapi katonga hi, ishi kachikathābingna theikahai leiakha rāyangpaira, ina ot sākahai hi. Kha makashokla tarākha leidalei, MI, minor irrigation, ishi area peida sanghaira, IFCT, water resource management, katongli ina sanglaga pamda khaleina. Ningshilāka. Ishiwui candidates bingli ningshilāka. Ara ishi yaruibingna question ngahānngai leiakhava, you have 2 minutes to write down the question and pass it on to the volunteers. Chili ishi candidate bingli 2 minutes break leiya. Nathumna chili question kapilaga, khipāli question address kasā khalei kaji chila phonda kapisangmilu. Minute 2wui alungli volunteers bingna question hi yaolaga collect sāmilu. Ningshilāka. Arava ishiwui serial number 1 li question hi yaruiwui question akha hi ngahānhaoga. Arui rārāda khalei ADC election hili, ADC sāda election li, ADC sāda election li kālaga, ADC sāda election li kālaga, arui hāngkahai tuingashit hi masāsākha kathāora. arui question chi nai ngahānpai. Iwui kaphaninga education hili focus kasā kala hili importance mira. Kala resources hi kachangkhat tangda ithumna hākhuilaga kayākhana sāvāpaira khala chi, chila depend sāra. No? Chieina hi atam hāngkada church wui kala village wui youth bingwui participation zanglaga ithum kala area hili kathem thangli kala education li concern khalei wui khangachonla zanglaga ithum kui chukmajārumlaga ithum resources hiva kui silent na kaji eina vāpaidalei, kala ithumna khangatei area eina kathāna khuipaidalei kaji chi yanglaga ithum kasem tangda minimum, maximum sākashap chi sāranu. Kha hi katonga hina thāda machi phunghaora, kala oi khui phunghaora kaji chi arui khi hāngpaira. Kha mikumowui mirinli, kala area li, kala ithumwui future kaji hi ithum arui leida khalei naoshinaobingna akhamawui pākna, kala akhama future na jihaoda, athum hi mi khamathā semhaiakha ithum akhama, ithum area hi khangachee rāra, kala ithum development rāra, kala ithumwui kharing mathāmeira, kala aja Act East Policy rāda khalei saikora hila ithum kathāda chiwui khangachee kharā tharan ithumna chiwui benefit chi kathāda khuira khala kaji hi ithum aja education hili mathāda ithumna mazangsikhuithurakha, akhama Act East Policy hi rāphunghaowa jina. Ithumna apam hi develop sāphunghaowa jina. Factory, industry makhaning hi rāmamānhaora Act East Policy hi. Hithāda atam hili ithumwui mi khalattana prepare masāsāakha, ithumwui khalattana khamataiya onru chi ithumna makakhuiparakha, ithum hi arui ithumna theida khalei, for example, Thailand kathā jang, ithumwui, athumwui phasā kharorli kachang sāthuikahaiya, athumwui development rāda khalei chili grab masākhuirathu kaji jang. Chieina akhama ithum development kharā tharan ithumwui mi hi masemkazai sāakha, ithum hi athumwui azingli okathui thāda, akachang makhani okathui ithumna sāki kaji thāda leihaora. Chieina, up to what extent, kayākha tangda sāpaira khala kaji thāda maximum thāda herson kapai hersonlaga ithum akha eina akha cooperation miroklaga ot sāsi kaji teokhava ithumwui area hili khangachee rāra, kala khangachee kharā tharan ithum mi hi khangachee rākahai tharan ithum khokkhala sāmeihaora, akhana akhala tongmeihaora, kala ithum khokkhala sā tharan area hi develop sākida ithum masatmara kajiva hi athang ina kahāngda education hina ithumwui khangacheewui instrument akha sāhaoda, kala education hiya mi mathākhamei mi chi kasema akha education hina semhaoda, hiwui vang phākhamei reform chi rāra kaji hi shitkasang. So, awui answer chinava, whoever asked the question, awui, ana hāngtāhai tuingashit chi, in order to keep that 50% hina ithumli leida khaleina yang, it's not just up to him. Ara question hi ishiwui candidate number 2 li rāleiya. To Sir Sami, NPF intending candidate, question is, Ukhrul to Kamjong via Choithar Road hi atam kasāngkha pending sāhaira. Hi solve sākhavai nana khi comment mihaikhala? Ithumwuili khokkha kasā, Kazāla program maram khokha sā, ithum hi vākhanane, aruila, Veikhangwui Nao Long leihaira, Veikhang Katamnao Long leihaira, chieina government li aruila pressurize sāhaida, aruila leida leiya, shongfa PMGSY hi, shongfa hi pressurize sāhaida, hina immediate relief leipai, ithum akhana, ithumna shida project eina, through project hi proposals mamiakha masāpaithura. Example, ashi ADC bingna enjoy sāda khaleiya 14 finance. Kaisa chungmeikapta khuida khaleiya 14 finance hi vāhom kakhuina. Hi vāhom kakhuina. Hi project eina, project type kada. Hi vāhom kakhuina, long kakhuina. Yana, hi vāhom kakhui sāhaoda ithumnala, yaruinala pressure milaga, yarui block involvement sālaga, hithāda mavāhom khuipaimara, hāngvāngai khuipaiya, hāngvāngainala. Arui khori shongfanala, ya, vānala vāpaida leiya. Arui leida khalei extinct khuipai hi, hithālāk hi pressure sāhaida, yarui public issue, Veikhangwui authority bing, concerned institutions bingla, zangsanglaga involve sāhaida, khuipai chiva, thālāk vāngda, chi. Ojābingna kha khui, atamna kateokha khuiya, answer chi kateokha shimida wrap up sākhavai request sāngai leiya. Ara question number 3, hina Ojā Ringphami Mashangvawui vang public wui question akha hānghaoga. Candidate na Veikhangwui first promise, nawui Veikhangwui vang, nawui first promise khi, kala na masāra kha resign masāra? Ningshinaira question chi. 1971 li Manipur statehood masamphangranglakha, ithumwui khila, ithum kaphungnaoli ngākkharaida India wui constitution li, khila ithum kaphungnaoli vote, ithum protect sākhavai da, mathālāk eina semmikahai khani. ADC kaji hiva ithumwui self government, local self government leikhavaiwui vang ithumli panglāk eina, ayingna ngākmilaga haimikahaina. Chieina hiwui alung hili ithum arui ADC leida khaleibing hi athum makachangkhat athumli pangshap kachungkha mihaina. Agriculture li ranu, horticulture li ranu, industry li ranu, aruiwui DRDA li ranu, kha athumli pangshap kachangkhat chi mamithu jina. Yang pangshap miki kaji devolution of power hi athumli mamithāthu jina. Kha athumli pangshap mida khalei khikhala da recommendation kasāmang. Chithāhaokida aruiwui chairman, ADC chairman hina, a hila kachangkhat DRDA wui ana chairman. Kathāsālala a hi rubber stamp kathāsāmang. Sāki kaji DRDA office li leida khaleibingna sāsārala ava shoi kasāmang. Da pangshap khikhala makhamina. Kha devolution of power hi ithumna aja ngararkhuiki kajina ADC bing hina. Hikathāda ngararkhuira. Ithum khokkha sālaga ngararkhuira. ADC bing katonga khokkha sālaga ngararkhuiki kajina. Ithumna chi devolution of power samphangkahai tharanli ithumna India wui fifth schedule, sixth schedule li pangshap mikahai chithāda ithum hila fund, direct center eina fund draw sāpai. Kha aruiva ithumli khikha pangshap akhala mamithukida athumli sāi chotdai. For example, adang ishiwui ADC na mathālāk eina hānghaira. Ishiwui area li leikasang. Ina teokha divert sāhaowa. Go to Hills kharā tharanli Chief Minister eina arui Biswajit li, Ima Shimreingam iniwui aming eina shongfa hiwui kupsang khavai inclusion yang sāmi phalunglo kaji panglāk eina inina memorandum kapisanga. Chiwui thili follow up sāda Biswajit li tāda kathumshiya, Chief Minister wula vāthaiya, kha mazangsak. Yang mazangsakthui. Kathumshi masamphangsakthui. Da chiwui thili follow up ana mathālāk sākahai chi ringphāna kahai issue li chiwui haitheila samphang kapamhaira. Atam ina khararnaobing kacham, kachamnaobing arimalo shaikharar chiwui vang eina I maringphāmada ina Labour Commission vāshili mi 74 ina enroll sāmi, invite sāda makharābing chi i upai maleithura. Kha kharābing chiva ina sangmida, ashi 74 ina sāsangmi. Chithāli old age pension hi 45 sāmi. Da apong, chieina Lungrei Phungli marketing shed akha sāmi. Kha hi sākhami hi khorun zatlaga pokhuisa. Chowkili mapamthukida khorun zatlaga pokhui. Kali kada ithum kalam haida chowkili pamsā chi da sākhavai apong chungkha samphangra da ishi sai. Chieina, Veikhang, ishi Veikhangli, ina atang kahāng thāda, ma, kali kada nathumna, nana shitkhai chi masāra, resign masāra da. Shed hi azing sāda leiya, hi atungli copy vang, copy vāphunglaga, kazing roda shimul mung berang kavāngda, chila teokha sāda lei. Khangkhui Khuno, Khangkhui Khullen, Khangkhui Khullen, Welcome Gate, Nungshong Khuno, IVR, Nungshong Khullen, waiting shed, Lungshang tanki, water tanki, Lungshang Azingshong, waiting shed, Joythar, IVR, Shingling, dang achon thang, zingro rim zat kapai chi. Chi ngalung kahāng china chi. Chiwui thili Shirui, dustbin, Langtang, IVR, kala waiting shed, Changa, Turu tanki, Nungo, IVR, Nungo Azing, IVR. Katei khaleila chi, Lungreiphung, Lungreiphung waiting shed. Chi ishi khu 13, 13 chi chi paida leira. Chiwui tungli ishiwui, Veikhangwui youths bing, Veikhangwui youths bing hi kachungkha eina ayarli ot sālaga, yaron ngalāla kachungkhala maleimanei. Khaleilakha, ar athum hi ayarli exposure kateokha vāsangserlaga ungmamānhaira. Ichichāwui teomeikha project, farming sālala, thāda har kakei sālala, vān kakei sālala, fuhok kakei sālala, ithumwui farm thā kasā sālala, ning samphok sāra. Kala chi i encourage sāi. Aja arui ishi Veikhangwui youths bingli to become a very quick property, fastest property, fast rich billionaire, millionaire. Hi kajiwui rāra, within 3 years li you can become a crorepati. I can guarantee. Kum kathumli nana ina crorepati onshapa. Harnao tharā kakai eina onshapa. Hoknao mati phang kakai eina onshapa. Kha na ina atam sacrifice masākharar chiwui problem. Question akha jina khi to? Okay. Veikhangwui, ithumwui, aruirui, ADC wui, council wui school hi tarākha leida Ukhrulli. Khu kachungli leida lei, ishiwui area la almost area la leisāda khalei. Except Changa eina Nungshang atungpa, Zingthak kazat lei. Ara amingla Hophang jipai thura. Zingthak, Zingkha, Hokha, Phrak Tahao, yang, hikathā hila tarākha problem hi shokphok haida ara Hophang lam chingai thura, yang Nungshang Chimlong. Oh, Lungreiphung Chimlong, Shangzing Chimlong. Hila ishiwuilila thā, hikathāwuila leihaokida. Thāda aja ishiwuili vātda khalei Nungshang Zingthak eina Changali ADC wui school si makhalei. Hi khani vang ina already ngarānhaira. Kha ithumwuili aruirui problem hi hāngmeikapta leida khalei hi Proxit Ojā. Proxit Ojā hi ishili hina chotngasekda khalei. Arui arui ithumli chotda khalei hi hina. Kha iva NPF wui ruling li mazangthunga. Ina kaphā tarākha hānglala makhuisangpai tarākha lei. Kala ishi ruling nala masākhararla tarākha leihao. Aja ithumwui Ojā Proxit Mandingla kachangkhat Ojāpa chi cho, ichichāwui posting, transfer posting apam chili vāsālu kaji tharan, Ishi Tangkhulnao hi. Mathālāk eina avabing, problem, excuse, nawui, hiwui, hiwui, hiwui. Ida iwui colleagues bing, kala ishi chairman, kala EMs bing wui eina, ina experience kateokha sangmida leilāka. Kasak chi. Kala proxy masāpai thamra da kasā tharan, ojābing chi masāra. Vālaga ava regular masāmara. Hapta akha, kachāng akha vāpam, kachāng kathum vāpamlaga, kachāng hapta akha school makāthu, ojā akhana hapta akha makāthu, akhana khani thum thang makāthu, avāvabingva naongarāli, ai, hithāda, khiwuivang eina hithāda lairik tamsei kida. Iramwui school li, JP school li, LP school li mahailumra. Ukhrulli, English school li khuivāhaora. Ina chāda hāngmihaora. Hiwui problem la rāngalok kahaina. Thāda hiwui issue hiva hakchangkhat achi ithumli. Hina council session sekta thei. Chiwuivang eina ithumnava proxy hi khala mamayāmana. Ina school bing naramla i visit sāhaira, Khangkhuila visit sāhaira, Lungshong Khunonla, Khunonla, Nungonla, Changalila, i vāsāhaira, school khalei katongli. O katamnao kayākha lei, hānglala, ichāram pheisā khalei. Thāda kasak chi. Thāda chi, aruila chithā sālala, ithumna best sāda, aruila ithumna. Kathākha, ojābing hi vākhavai sāsi, apong chi kathāda phākhuisi, kaja cho, thākha, hiwui program strategy li ishina yangkhaida. Concern khun chili ojā khaleibingna haikhavaila sāsi cho. Aramlila hailaga, alila ungkāranu cho. Alila ungtamseranu. Kala compulsory katamnaobing sākhavai sāsa. Thāda program la thāda ithumna sāda khaleina. Proxy hina achi ishi ADC wui office li apui kazang sekta khalei hi, proxy ojābingna kazang sekta khalei. Kateokha hāngyon khayaoda, ai, election rāfuranu. Transfer zatda kha, ai, election rāfuranu. Ishi Tangkhulwui ya. Tuila mamtui khangasek, councillors binglila. Election rāfuranu. Ana ili hithāda sāda leila. Kachiwui tangkhai achi. Kala ithumwui 24 ADC members hinala, oichichāwui sotnao, ramnao, theisā male, loksā haokida. Athumwui pamkhangaila pamkhangasek zanghao. Kala kachithānava, rā saopaka, proxy ma, katamnao maleila. Thāda hiva thāda, ngayāpong da debate sāla makakhui chi issue problem pa hiya. Tangkhul katongawui problem hiya. ADC problem mang maningla achi proxy haida khalei ya. Ishi Tangkhulwui problem hiya. Ithumangla phenpaimana. Arui ruling sāda khalei ya ADC, ishi NPF na rule sāda khaleila ashimangla phenpai. Hina i zangda khalei mo problem hi achi hi. Hi Thursday hi atam zangfura, kateokha. Ningshire. Ishiwui debate hi hina akatang sāhaira. Ishina mavāshung mavākhavai leisālala, pheomilu da pongaiya. And congratulations for being a part of the history. And thank you very much to all of you for gladly gracing the debate. Good night, Lekhang. Thank you.